gran bonswar zot tou, en plezir pour prezant tou nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 14 Mars. Nou a konmans avek bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite tanto. Loperasyon resers i kontinyen pour retrouv trwa dimoun raporte ankor manke apre ki bato ki zot ti lo la ansanm avek nef lezot ti koule yer granmaten. Prezidan Patrick Herminie in retourn Sesel ozordi apre son vizit ofisyel 4 zour Moris, kot in fer plizyer rankont enportan, apard son partisipasyon konman envite doner kot selebrasyon lazournen lendepandans Moris. Osi dan bilten tanto, en group zenn i eksprim zot lopinyon lo ki mannyer bann zenn i enterpret bidze nasyonal dan zot realite toulezour. Sapit Rosita Praslin i organiz son premye aktivite lo sa zil a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Fanm ki ti le 8 Mars. En lot santener i selebre son 102yenm laniverser. Bilten an detay aprezan, en Seselwa ek de Swis i ankor manke apre ki bato ki zot ti lo la, Galathea, in raporte koule sid avek zil Desroches. Gard lakot ti ganny sinyal detres lo granmaten yer e depi sa, sa 10 parmi 13 dimoun ki ti abor ti ganny sove. Antretan, loperasyon resers i kontinyen pour retrouv lezot ki ankor manke. Depi Vandredi le 13, 5 er bomaten, ti annan en distress call ki ti ganny resevwar. I annan en levennman ki'n arive ziska dan 3 er 20, kot ti annan nef dimoun ti ariv Desroches. E apre, 5 er tan apre, ti annan en lot dimoun ki ti ganny rescue ankor, ti ariv Desroches. I enportan pour note ki search and rescue i ongoing. Investigation ki pe ganny fer par lapolis i ongoing. E osi, i annan investigation ki pe ganny fer by MAIB, which is the Marine Accident Board, ki tonm anba mon minister. E zot osi zot investigation i ongoing. Zot lo en kote safety rather than pa parey ki lapolis pe fer. Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, i dir ki se ver 5 er 37 bomaten, Vandredi le 13 Mars, ki gard lakot ti ganny en sinyal detres. Sinyal li menm ti endike ki i annan en detres en pti pe sid avek zil Desroches. E la premye keksoz ki nou'n fer, gete dan larezyon lekel bato pli pros ki kapab rann lasistans. Ti annan de trwa bato lokal, bato lapes lokal dan sa rezyon. E pli tar, i annan enn ki ti rann lapel, in nobou al lo scene, i konfirmen ki sa bato ki ti anvoy sa sinyal detres ti'n koule, akoz i ti nobou vwar en life raft pe flote e anmas nef dimoun ki ti dan sa life raft e avek lezot debri ki ti dan zanviron. E nou osi, nou ti fer provizyon pour deplway en avyon Dornier pour al konmans search pour sey vwar osi ki pe pase dan sa rezyon e pour kapab asiste. E la, nou'n kontinyen atraver IDC osi, ki nou'n fer kominikasyon avek. Zot osi, zot ti fer bann deplwayman bato atraver bann operater ki pe oper lo zil Desroches pour kontinyen fer sa bann search ansanm avek nou. E nou ti kapab etabli ki sa bato li menm li, Galathea, ti'n koule. E nou'n anmas nef dimoun, e ti annan kat ki ti manke. Donk nou ti kontinyen avek resers ek avyon, menm si nou konnen letan ti en pti pe pa favorab, sa letan laba, nou'n fer nou mye. Me pli tar, tar dan lapremidi, nou avyon ti nobou vwar en dimoun ankor pe flote, ankor vivan lo delo, e la nou ti fer en deplwayman ankor atraver bato Blue Safari ki baze Desroches, an kordinasyon avek avyon. E boner, ler lannwit ti pe fer, nou ti nobou anmas sa dimoun ki en msye ki ti ganny anmase. Komisyoner Lapolis par enterim Godfroy Hermitte, li, in dir ki lapolis in konmans son lanket parey dan nenport ki tel ka pour etabli bann fe. An rezilta bann fe ki ganny etabli, determinen si i annan lezot bann prosedir pour nou fer. E apre ki nou ti'n ganny alerte, nou ti fer sir ki nou met en Joint Operation Centre an mars, sirtou between Coast Guard avek lapolis. Me an menm tan, nou ti pe partaz tou bann lenformasyon ki nou ti pe gannyen avek lezot bann antite ki'n ganny mansyonnen par Minis. E baze lo tou bann lenformasyon ki nou pe gannyen sa letan, ler ti konmanse, nou ti konnen pour dir i annan nef ki'n fini ganny rescue e ki resers ti pe kontinyen pour kat dimoun. Laranzman ti ganny fer ki nou osi nou ti dispatch zofisye CID lo zil pour kapab konmans enterview bann survivors ki ti lo ground e konmans etabli zistwar kwa egzakteman ki'n arive. Swivan sa, apre laranzman ti ganny fer ki zot desann Mahé pour nou kapab pli fasilman ganny bann sipor osi lo kote Mahé pour kontinyen enterview zot e etabli bann fe. E apre sa, nou ti ganny enformen pour dir i annan enn ankor pli tar dan lannwit ki'n ganny vwar. E sa ti konplet lalis 10 dimoun ki'n sirviv. E trwa ti ankor pe ganny rode parey SCDF in dir ziska ozordi. E dan sa group dimoun, i annan ki'n desann, annan set zot ki'n desann, in vin Mahé. E ladan lapolis in fer bann prosedir, nou ti al zwenn zot kot IDC byen tar yer swar apre zot ti'n arive. E malgre ki zot ti'n ganny attend to par lekip medikal lo zil, nou ti asire nou osi ki nou bann paramedic, de lanbilans actually avek bann zofisye from Mahé, i al avek nou e ki zot ganny pran ka avek osi ankor pour en dezyenm fwa. E apre ler tou bann prosedir ti'n ganny fer, la nou ti agree. Vi ki zot, ou konnen zot in pas dan en trauma vreman difisil, ki bato, dapre lenformasyon, ti'n koule byen granmaten, e zot in fer preski lazournen antye, nou ti pran sa an konsiderasyon, e i annan sa bann dimoun ki ti'n desann, ki par egzanp pe demande pour zot konekte ek zot fanmir, bann zafer koumsa. Ki nou les arive lo sa baz imaniter ki mon krwar i ti byen dan sirkonstans ki zot ti ete. E apre nou ti deside pour nou fer tou bann laranzman pour nou kontinyen nou lanket ozordi, e anmas zot bann levidans ki nou'n fer depi byen bomaten. Nou'n konmanse, e i annan enn parmi kaptenn, e zot a dakor avek mwan pour dir prosedir normal, li ki responsab, master of sa bato, li pour le moman i avek lapolis an detansyon, pour nou kapab kontinyen nou lanket. I annan sa trwa lezot ki ankor lo zil pe desann tanto, e zot osi, nou pou al zwenn zot, nou pou fer tou bann prosedir parey, donn zot tou sipor imaniter, menm atraver zot lanbasad pour zot ganny bann reprezantasyon ki neseser, e enterview zot e etabli zistwar pour nou konn vreman tou keksoz ki'n arive. E apre la, ler nou'n fini anmas tou bann facts la, nou ava determinen ki bann lezot aksyon ki nou pou pran lo kote lapolis. Sa bann antite konsernen avek sa lensidan i ekspekte kit medya azour lo okenn nouvo devlopman. Pandan son vizit ofisyel Moris, Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie in fer plizyer rankont. Dan son bann dernyen rankont avan ki i ti retourn Sesel ozordi, in rankontre Sef Ziz e Speaker Lasanble Moris. Prezidan in osi rankontre bann etidyan Seselwa ki pe fer zot letid Moris e in osi zwenn avek dyaspora Seselwa ki pe viv laba. Prezidan in osi rann en vizit bann solda Seselwa ki'n partisip dan parad alokazyon selebrasyon lendepandans Moris. Prezidan Herminie in zwenn avek Sef Ziz Rehana Bibi Mongle Gulbul pour diskit rol zidisyer dan proteksyon lalwa e bann lyen legal ant sa de pei. Madanm Mongle Gulbul in osi konfirmen ki i annan plan pour asiste Forum Ziz Rezyon Les Lafrik 2026 ki pou fer Sesel pli tar sa mwan. Prezidan Herminie in osi rankontre Speaker Lasanble Nasyonal Moris, Shireen Aumoorudi Zifra. Zot diskisyon ti santre lo korperasyon parlmanter e bann pratik lezislativ. Speaker Aumoorudi Zifra in fer resorti plan Moris pour entrodwir Kreol Morisyen dan bann deba parlmanter e i dir ki zot in ganny enspire an parti par leksperyans Sesel. I ti note ki bann sanzman konstitisyonnel e prosedir ti pou neseser. Prezidan Herminie e Premyer Dam Véronique Herminie in osi rankontre bann etidyan e dyaspora Seselwa Moris. In anons plan pour ouver misyon diplomatik Sesel permanan Moris e in ankouraz bann etidyan pour form lasosyasyon pour ranforsi zot kominote. Bann etidyan Seselwa pe etidye dan bann domenn tel ki lalwa, nursing, biznes, letid lanvironnman e sikolozi. Prezidan in osi diskit avek Premye Minis Ramgoolam lo posibilite agrandi loportinite labours pour bann etidyan Seselwa. In osi reafirm langazman gouvernman pour siport Seselwa ki reste aletranze. E konman Komandan an Sef Lafors Defans Sesel, Prezidan Herminie in rankontre en group solda Lafors Defans Sesel ki ti pe reprezant pei dan parad militer ki ti pe mark selebrasyon Lazournen Nasyonal Moris. Ler in anbark lo bato SDF Andromache, Prezidan in felisit sa bann zofisye e lekipaz, enkli de zofisye madanm, pour zot performans egzanpler e pour reprezant Sesel avek lafyerte pour sa lokazyon rezyonal enportan. Prezidan Herminie ti akonpannyen par Minis Morisyen responsab pour tourizm, ansanm avek bann o zofisye Lafors Sekirite Morisyen, ki reflekte sa lespri korperasyon e respe mityel ant sa de pei. Pandan sa vizit, Prezidan in fer letour sa bato e fer en lesanz kordyal avek bann manm sa group solda pour ganny en apersi lo zot leksperyans letan zot ti ganny deplwaye Moris. La in felisit sa lekip pour zot disiplin, profesyonalizm e lafyerte avek ki zot in anmenn paviyon Sesel pandan sa bann selebrasyon. En group zenn in eksprim zot lopinyon lo ki mannyer bann zenn i enterpret bidze nasyonal an liny avek zot realite toulezour. Se brans Parlman Lazenes Rezyonal Losean Endyen isi Sesel ki ti fasilit sa sesyon an kolaborasyon avek Lasanble Nasyonal. Said Lesperance ek Zara Edel i parmi en group zenn ki'n partisip dan premye kozri ki brans Parlman Lazenes Rezyonal Losean Endyen isi Sesel in organize lo bidze lazenes pour sa lannen kot Lasanble Nasyonal pandan lazournen ozordi. Sa de zenn i partaz bann pwen ki zot in anmenn devan dan sa sesyon bomaten. Nou transaction sorti lo Praslin pour vin lo Mahé, pour fasilit sa pli fasilman pour paran, single parents. Apre, mon lopinyon pour bann scholarships ki nou transaction pa zis donn nou sa scholarship, e nou, pour nou kapab apply pour al liniversite, apre pour nou boost dan sa pei. Mon en zenn Praslinois, e laplipar konsern mon met devan i konsern mon zil Praslin, Inner Islands, prensipalman, e spesyalman lo sa size youth hostel, kot nou war deplizanpli plis manrmay Praslin perform byen, e nou bouz Mahé, e nou war nou ganny difikilte pour etabli, e pli ale, i vin pli plen. E osi, dan bidze nou'n war ki gouvernman in entrodwir en nouvo allowance, en one-off allowance, pour ki benefisye bann etidyan ki pe bouz Mahé, bann etidyan Praslin pour vin lekol. E mon war sa i en bon linisyativ, e se pour sa ki mon apresye avek sa bout dan bidze. Parmi bann envite kot sa seremoni ti Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibel, Gouverner Labank Santral, bann manm Lasanble Nasyonal, parmi lezot o zofisye. Annou pa get bidze par diferan bout ladan. Annou get li dan globalite e get li konman en parkour fitir. Akoz wi, bidze i ganny diskite devan Lasanble tou le lannen. Me i en diferan kare ki pe defini en fitir. Ki mannyer ou war ou ladan? Akoz ou osi ou sipoze pe get ki ou fitir. E si prezan ou le vin lo latab fer en kontribisyon, ki mannyer ou kontribisyon i diriz sa fitir? Akoz la i pou ed gouvernman pour li sanz keksoz si i bezwen. Apre nou bezwen pran kont pour dir bidze nou pa zis get li dan en lespas, nou bezwen get ki pe arive dan pei, e nou bezwen get ki pe arive dan lemonn. Sa levennman in deroul anba tenm ki mannyer bann zenn i vwar e enterpret bidze nasyonal an vi zot realite toulezour. Enn bann manm sa group, Camilla Cupidon, i dir ki zot in anvi donn bann zenn en platform pour dyalog avek bann dirizan pour met zot konsern osi byen ki solisyon devan. Well, we really want to hear from the diverse groups of youth that we're trying to bring together today on what they want to see, how they want to see the budget implemented, whether they think this allocation in the budget is enough for the certain areas that they're intervening in, and in their daily life of every day, how they manage the budget in their perspective. I think if we had a national budget consultation from young people before that the budget is approved by National Assembly, so that we can really influence before that process is adopted and before it's even signed into the legislature. Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Zibert, i dir ki ozordi i en konmansman e ki i pou travay lo bann propozisyon ek solisyon ki'n ganny met a son latansyon. La, mon bezwen travay avek mon tim, regarde parey National Youth Policy, nou pe travay lo sa pour fer sir ki ler nou pe fer bann konsiltasyon, sa bann propozisyon ki ganny fer ozordi osi, i ganny met dan sa Youth Policy Consultative Process, i form parti sa. E osi regarde bann linisyativ ki nou kapab realistikman enplimante, met devan kabinet pour approval, etcetera. I en prosedir, pa pou arive demen. Nou tou nou konnen keksoz nou bezwen ganny buy-in, nou bezwen regarde konbyen i fezab, e nou get devan konbyen nou kapab enplimante. Group Parlman Lazenes Rezyonal Losean Endyen ti lanse lannen pase pour bann pei dan larezyon Losean Endyen. I anmenn ansanm 30 zenn sorti Komor, Madagaskar, La Réunion ek Sesel pour promouvwar lesanz ant zenn dan diferan domenn tel ki polisi ek korperasyon rezyonal lo bann size tel ki klima ek ledikasyon. Lasanble Nasyonal in yer apremidi aprouv bidze 2026, sa avek 18 manm ki ti vot an faver, 14 ki pa ti vote. Yer ti annan trwa bidze Minister Finans ki ti reste pour prezante e vot lo la, e sa ti sibvansyon pour bann lantrepriz piblik, net lending e don devlopman pour bann lantrepriz piblik. Tou le trwa in ganny aprouve. E premye ki Minis Pierre Laporte, responsab Finans, ti prezante, ti bidze pour sibvansyon bann lantrepriz piblik pour en sonm 171 milyon 741 mil roupi. Sibvansyon ti pour servis lapos, li i 4 milyon 440 roupi. SPTC, 62 milyon 700 mil roupi. Lenstiti Guy Morel, 2 milyon 674 mil roupi. SeyCCAT, 1 milyon 472 mil roupi. E NISA, 500 mil roupi. Mon kestyon pour SPTC, sa 62 milyon roupi 700 mil. Ki mon ti a kontan, mon'n war sa dan bidze, selman mon ti a kontan ganny en pti leksplikasyon, mon konnen pri tiket in desann, in vin 8 roupi, avan ti 10 roupi. Kwa ki vreman sa sibvansyon pou kouver? 20.4 milyon roupi, sa rediksyon dan pri bis. Sa ladiferans i pou kouver sibvansyon ki gouvernman i donn, par egzanp, bann retrete, retirement benefit, tou bann pansyoner ki ganny free bus pass, bann dimoun dezabilite ki ganny free bus pass, i kouver anba sa diferans. Sa logmantasyon dan postal services li, i pe kouver sipor adisyonnel ki gouvernman nou donnen pour kouver the full 13 month pay e osi long service allowance ki bann travayer lapos i pou gannyen. Seychelles Postal Service Company i sipoze kapab zer son reveni, ganny larzan reveni. Kwa ki sa 4 milyon pe servi pour al anver sa antite li menm li? A mon pwennvi, pour mwan, i en pe tro boner pour nou kapab al dan sa kestyon otonomi. I vre ki Postal Services i generate serten reveni. Gete, mon ouver konman Minis Finans pour regard sa, me selman nou have to be careful ki nou pa kapab konmans les tou agency vin autonomous institution. Demen SLA pou dir i anmas larzan, i vin autonomous. Apre demen Registrar pou dir i vin autonomous. Mon krwar en pti lorganizasyon, anfen, i zwe en rol enportan, i annan en volume tranzaksyon enportan. So, mwan, mon krwar nou bezwen plis diskisyon, plis analiz lo la, avan ki nou pran en desizyon. Sibvansyon pour TGMI in vin apre COVID li. Avan COVID, ti napa sibvansyon ki gouvernman ti donn TGMI. TGMI ti en antite, ti en lenstitisyon ki ti profitab, savedir ti kapab pe cater pour son bann depans baze lo reveni ki i fer. Me depi apre COVID, nou'n war ki TGMI son profitabilite in redwir, kot gouvernman in bezwen antre pour sibvansyonn li, pour li kapab kouver son kou loperasyon. So, baze lo accounts ki TGMI in soumet pour 2026, this is the sum ki nou war i fezab pour nou donn TGMI. Me selman nou'n fer diskisyon avek TGMI pour li osi improve the marketing of son bann course ki i fer. But at the same time, nou pou bezwen revwar in terms of TGMI, UNICE, bann course ki zot donnen, ki sa de lenstitisyon pa pe compete avek kanmarad nou. Marse Sesel i pti, nou osi annan bann sant profesyonnel ki ofer bann kour avek manm piblik, prive ki dimoun i peye. So nou bezwen revwar tousala dan son whole loptik pour fer sir ki konman en pti Sesel, bann lenstitisyon pa pe compete ek kanmarad kot nou vwar zot become pa soutenab zot menm. E touzour dan son sesyon travay, Lasanble in osi aprouv en bidze 45 milyon 734 mil roupi anba vot net lending pour lakonpannyen litilizasyon piblik PUC. Bann zil Pasifik, ozordi zot apepre 30% lo renewable energy. Nou ankor 5. I pa akseptab. Pour en pei parey Sesel, i pa akseptab. Alor, nou gouvernman i very clear, very strong dan manifesto ki nou pou akseler sa tranzisyon pour renewable energy. Nou deza annan plizyer proze ki nou pe diskite lo latab, enkli pour La Digue, pour nou anmenn solar energy. Nou deza annan en proze rooftop bann building gouvernman ki African Development Bank in pare pour finanse. So, se ki mon kapab dir ou, se ki i annan lobzektif gouvernman, si mon pa tronpe, pour ariv 30%, mon krwar, by 2035. Mon bezwen asire ki mon retourn ek bann figures accurate. Selman, definitivman, nou gouvernman i totalman determinen pour nou move lo en nivo energy renewable as soon as possible. Akoz i pa zis en kestyon, i annan kestyon dimansyon klimatik, right? Oubyen clean energy. I annan kestyon depandans lo fuel, nou war la ek sa kriz. Nou depan lo fuel pour lenerzi. I annan laspe efficiency, i annan laspe kou. Ok, ozordi avek renewable, nou kapab prodwir bokou pli bon marse ki nou pe peye ozordi. Mon pe zis fer en pti obzervasyon lo IDC, mon war on lending pour 2025, 650, oops, 50 milyon, me mon pa pe war okenn IDC repayment. So, eski kapab donn en pti pe leklersisman lo la? Parey zot okouran, dan bidze orizinal, letan nou ti pe travay dan bidze pour 2025, an 2024, letan nou ti prezant bidze, nou ti mete sa net lending pour IDC. E parey zot ti okouran, sa i lo kote proze Assomption. So, gouvernman ti pou ganny en bout lo kote dividend, apre i ti pou donn IDC apepre 10 milyon dolar pour li kapab fer lenvestisman la, son lenfrastriktir lo Assomption. Me IDC ti apros gouvernman premye kar 2025 e i ti advise ki si sa striktir ki nou pe propoze, i pa pou kapab fer li, e son balance sheet i pou dan deficit. E gouvernman ti konsidere, letan i ti fer son analiz finansyel pour bouk IDC, akoz letan nou ti pe diskit avek zot external audit, nou ti vwar ki ti pou dan problenm. Sanmenm sa ki parey ou pe vwar dan revised budget, sa in ganny tire. E Lasanble in osi aprouv en bidze 157 milyon 491 mil roupi pour don devlopman pour bann lantrepriz piblik. Sa i en sonm 35 milyon 791 mil roupi pour SPTC, 54 milyon 861 mil roupi pour PMC e 66 milyon 839 mil roupi pour PUC. Enn bann antite ki ti soulev bokou kestyon ti PMC. PMC, tou le lannen ler nou met alokasyon larzan, nou annan en konponan ki al anver repeyman pret ki ti ganny fer pour bann proze 24/24. E i annan en loan ladan ki'n konplete. Annefe, i annan de loan, enn avek Nouvobanq, enn avek Pension Fund. Sa enn avek Pension Fund in konplete, se sa ki ou pe war sa rediksyon, zis loan Nouvobanq ki ankor ongoing. E si ou pou get sa 54 milyon, zis pou donn en pe detay, ladan 29.8 milyon i anver sa loan, e 25 milyon i larzan ki nou pe donnen pour bann lezot proze devlopman, well, bann renovasyon plito, ki annan pour fer avek bann enfrastriktir ki PMC i maintain. Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, in fer resorti ki proteksyon konsomater i reste en priyorite pour Sesel, sa a lokazyon Lazournen Mondyal Drwa Konsomater ki selebre demen, le 15 Mars. Tenm sa lannen i Safe Products, Confident Consumers, e en tenm ki souliny lenportans pour asire ki bann prodwi ki lo marse i an sekirite, dirab e bon kalite. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis Laporte in dir ki gouvernman i met lanfaz partikilye lo sa lenportans, vi ki Sesel i enport mazorite prodwi ki annan lo marse. I azoute ki i annan nouvo regilasyon ki zot pe devlope pour ranforsi proteksyon konsomater, an menm tan ki Komisyon Komers Zis, FTC, i kontinyen son travay avek bann biznes e konsomater pour promouvwar en marse ki zis e an sekirite. Sapit Rosita Praslin in organiz son premye aktivite lo sa zil apre ki sa brans ti etabli an Zanvye sa lannen. Sa ti en high tea pour onor e selebre kontribisyon bann fanm ki reste e travay lo Praslin a lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Fanm ki ti le 8 Mars. Sa aktivite ti fer kot restoran Le Laurier Côte d'Or. Pa toultan ki lavi i an roz. Dan biznes i annan gannyen, me osi perdi. En legzanp, pandan letan COVID, mon ti bezwen aprann servi plis fler tropik isi Sesel e pa depan lo bann fler enporte parey roz. Kate Pierre, en antreprener, i form parti sa 124 fanm ki ti partisip dan sa high tea ki Sapit Rosita Praslin ti organize pour selebre Lazournen Enternasyonal pour Fanm. En rankont ki ti konsantre lo lafason ki bann fanm i kapab ed, ankouraz e elev kanmarad. Ankouraz bann madanm pour toultan persevere dan lavi, menm si nou rankontre difikilte, ki annan bokou, pour nou kontinyen kit nou latet anler e kontinyen avek sa ki nou'n deside fer dan nenport kwa, dan biznes, dan nou lavi travay, pour nou persevere e kontinyen reste for. Sa i premye aktivite ki Sapit Rosita Praslin i organize depi ki i ti ganny etabli pli boner sa lannen, le 16 Zanvye. Son ko-lider, Valerie Abraham, i fer resorti ki lobzektif sa rankont se pour anmenn en group fanm ansanm pour koz lo zot leksperyans. Nou'n organiz sa aktivite pour nou zwenn bann madanm ansanm, nenport ki relizyon, nenport ki afilyasyon politik, tou nou welcome tou dimoun, ok? So, nou bi ozordi, ki mannyer nou pou partaz nou leksperyans, ki mannyer nou pou ede nenport ki madanm, ki mannyer nou kapab ed zot pour lev zot. So, as a Seselwa, as bann madanm Seselwa, nou pare pour nou build kanmarad. E ki mannyer nou pou kapab network ansanm, konn kanmarad, get a chance to nou, get to know nou bann madanm Praslin. So, even if ou dan en lorganizasyon, mon dan lot, ozordi nou ganny sa sans pour nou zwenn ansanm, pour nou koz en pti pe, pour nou network, pour nou kapab build kanmarad. So, sa ki kapab build kanmarad, de fason nou pou fer li, e nou ava kit kontak pour nou kapab grow further ansanm. Fondater Rosita, Premyer Dam Véronique Herminie, in fer resorti ki in byen apresye lakantite fanm ki'n partisip dan sa aktivite, sirtou vi ki sa aktivite ti enn ki ti peye, kot sak dimoun ki ti partisipe ti pey 300 roupi. Tou aktivite ki organize i annan en kou. E pour Praslin, sa kou in enn ki byen redwir, ki'n permet bokou plis madanm pour vini. Ki ou panse lo sa konteks kot nou vwar kot en madanm i abes en lot madanm? Konman bann madanm, nou merit rod fason ki nou vin pli enklizif. Nou pa regard sa dimoun, son seksyalite, nou pa regarde ki parti politik i ladan, nou pa regarde ki larelizyon i ladan. Rosita son bann valer ki swiv, i en valer ki divers, i en bann valer ki fer tou dimoun vin ansanm. Plan Rosita se pour ouver en sapit La Digue avan sa lannen i terminen. Ki mannyer pour fer dimoun pli byen konpran ki savedir sanzman klima e lasante mantal, e ki mannyer sa de i annan lyen avek kanmarad, i tenm en latelye ki S4S in organize pour bann zenn resaman. Responsab proze S4S i fer resorti ki sa latelye i annan lyen avek en proze ki zot ti komanse an 2024. Sa proze in fer lo Mahé, Praslin osi byen ki La Digue. Tenm sa survey ti parmi en sesyon diskisyon ki bann etidyan sorti Liniversite Sesel ansanm avek bann lezot sorti dan diferan lekol segonder ti kapab partisip ladan. Serten ti fer resorti ki sitiasyon sanzman klima i afekte zot mantal diferan fason, zot viv dan lenkyetid, konfize, lafreyer, ki pou arive avek fitir, parmi plizyer lezot konsern. Nou ti'n fer survey lo Mahé, Praslin avek La Digue, e i menm parey pour sa bann workshop nou fer li lo tou le trwa zil, e pour fer bann piblik pli okouran lo sa proze, e pour kapab idantifye ki santiman zot santi e ki lemosyon from sanzman klima ki kapab vini. En pe bann aktivite ki nou pe fer ozordi i en info hub, so nou pe montre plis lo sa proze li menm, e mannyer nou metodolozi in pase, ki rezilta nou'n gannyen, en aktivite art, kot bann dimoun i kapab eksprim zot lekor an servi bann kouler ki asosye avek lemosyon. E osi en sesyon meditasyon avek en sesyon pour kapab eksprim zot lekor e zot eksperyans personnel, mannyer zot in ganny afekte avek sanzman klima lo en nivo mantal e emosyonnel osi. Sa ti an menm tan ki serten ti pe swiv sesyon meditasyon. Manmzel Crea i dir ki sa survey se pour gete ki kantite ki dimoun i konnen lo sanzman klima avek lasante mantal. E la i fer resorti ki 96% dimoun i konnen e konpran kisisa sanzman klima e lasante mantal. Sa sesyon i form parti enn nou bann dernyen aktivite pour sa proze. So, apre sa workshop i fini, nou pou annan en restitution workshop avek bann stakeholders pour sa proze. So, nou funder, nou bann partners, nou bann dimoun ki nou kolabore avek, epi bann dimoun ki'n fer sa survey osi. Nenport dimoun ki enterese pour konn pli an detay bann rezilta ki nou gannyen from sa whole survey li menm e from sa workshop ki nou'n kapab gannyen from piblik osi. Pli tar dan lannen pou annan en rapor ki pou montre rezilta sa proze an antye. Santener Miette Sabine Deroute, ki en rezidan distrik Au Cap, in selebre son laniverser 102 an yer. I ti selebre son zour spesyal, antoure par son fanmir ek zanmi. Se kot restoran Greenhouse Au Cap ki Madanm Deroute ti selebre son laniverser 102 an. Madanm Deroute i annan li de fiy ki, malerezman, pa'n kapab asiste sa selebrasyon akoz zot aletranze. Me sa pa ti anpes li pas en bon moman. I pa bokou dimoun ki ariv sa laz, e zisteman, Madanm Deroute ti pran en moman pour reflekte lo son lavi e bann diferan sirkonstans ki'n fer fas avek pandan tou sa lannen. Mon zanfan labitid diferan ki konmela. Selman nou ti mizer, me nou mizer ti gou. Mizer onnet. Apre mon'n travay, tou mon letan mon'n travay, menm mon'n aret lekol 14 an mwan. Apre mon'n dans bokou kanmtele. Ou ankor kapab? Mon kapab, selman zenou pa bon, mon a tonbe. Mon lavi i pa mal. I pa mal, selman mon pran sagren akoz depi mon lakaz in brile. Konmsi zot pe vin fer, zanmen zot vini. Toulezour zot pe vin fer 2 an taler. Bril tou, napa nanryen, pa sov nanryen. Zis en lenz ki ti lo mwan, mon perdi tou keksoz. Mon pa kapab fer, i ariv par lavolonte, war. Malgre sa moman dan son lavi ki'n mark li ziska ozordi, Madanm Desrothes ti osi eksprim bokou lakontantman e rekonesans pour ki in ariv sa laz. Son neve Robert Souris i partaz en pe bann memwar ki'n partaze avek son tantin pandan son lanfans. Mon tantin, mon'n war li dan lesans kot ler mon'n dan difikilte, ler mon'n malad, mon'n malad bonpe, mon'n war li dan mon kote. E toultan ler mon pa la, si mon pa pas kot li 2 zour, i touzour a rod mwan. E mon papa in malad, in pran swen avek mwan. Mon manman ti mor depi ler mon annan laz 12 an. Depi ler mon manman in mor, se li ki'n take care avek nou. E i pa'n zanmen abandonn nou. E in vin sa manman pour nou. E nenport ki ti difikilte, ki ti problenm ki nou annan, nou kapab koz ek li. I en dimoun ki ekout byen. Pour komemor sa lokazyon, Madanm Desrothes ti osi resevwar plizyer pannyen sorti kot biro Prezidan, manm Lasanble Nasyonal ek ladministrasyon distrik Au Cap, parmi plizyer lezot antite. I ti osi resevwar en tab de nwi avek restoran Greenhouse pour sa lokazyon. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware e osi en bon lazournen Dimans demen.